Маннык утары олор. Тикси Тукус пробег кыттыылаахтарын бу көрсө Эдьэкабит кэлэн турар биэчэрбитигэр саҥалыаҕа Так, убастабыллаах Тикси Якутск лыжный пробег кыттыылаахтара. Эһинне бу Максим Кириллович Амосов төрөөбүт дойдутугар кэлэн тураргытынан уонна бу хорсун санаалаахытынан нэһилиэк администрациятын уонна эдэр ыччаттарын ааттарыттан диэхайын. Манна кэлэн тураргытыгар улахан холобур буолаат, ол курдук биһиги уже хаарбыт уллар, эһиилгиттэн эмиэ маннык туохтары аһаатар аҕыйах километрдаах лыжнай десаннары оҥортообут киһи диэн эһиттэн холобур. Онон бүгүн оттон ирэ-хоро холу иһи маны манныгынан дьарыктаммыкка дьараахтаҕа дии. Ону сүбэлээн-амалаан хайдах аҕалыахха сөбүй, холу эмэн администрация өттүттэн эдэр ыччаттарбар күүс-көмө буолуоҕум. Уонна оттон эһиэхэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну. Уонна оттон бу Максим Кирович Амосов туһунан эһиэхэ биирдии бэҕэтигэр өйдөбүнньүк курдук кинигэ бирээннэбит. Алын алыттан бери. Олохтоохторугар, эдэр ыччаттарыгар уонна бу личный главаҕа бүгүн биһигини бу итиитик истиҥник көрсүбүккүтүгэр этэргэ дылы космонавтар курдук көрүстүгүт хаста көстөөх эргэ ол иһин улаханнык эһиэхэ бу хамаанда аатыттан махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон биһи хамаандабыт туһунан кэпсээтэххэ, биһи хамаандабыт Хоһуун диэн ааттаах. Бу март 17 чыылатыттан Тикситтэн турбуппут. Уонна оттон бу спордунан дьарыктаммыппыт биһи улууспутугар 30 сыл буолла быйыл. Ол иһин бу юбилейный дата хайаан даҕаны маннык улахан маршруту биһи улууспутуттан оҥоруохтаахпыт диэн бу кэлэн турабыт. Уонна бу иннинэ 20 сыл анараа өттүтүгэр биһи убайдарбыт, аҕаларбыт Дьокуускайтан Тиксигэ дылы хааман эмиэ тиийбиттэрэ. Кинилэр төрдүн 6 хонук хааман тиийбиттэрэ. Биһи буоллаҕына бу хайыһарбыт дакаастаата үчүгэйин. Ол иһин бу отуттан тахса хонук, 38 хонук буолла айаннаабыппыт. Уонна бу уолаттар бэйэлэрин эмиэ эттэрин-сииннэрин, хааннарын, күүстэрин барытын мунньан туран кыахтарын көрдөрдүлэр. Кинилэр буоллаҕына үс күннээх бургаа хаананнар онтон толлубакка, аккаастаабакка бу хайыһар суолугар тураннар эмиэ кырдьык этэргэ дылы айылҕаны кытта биир буолан айаннаан кэллилэр. Отту биһи туохха анаммыт диэтэххэ бу маршрут хайыһарына маршрут ананар бу круглай даталарга физкультурное движение республика абыхан сыла быйыл уонна Максим Кирович Амосов уонна Ойуунскай Платон Ойуунскай 110 сылларыгар уонна 60 сыл Чурапчы переселенецтэригэр биһиэхэ Булун улууһугар ынырык элбэх Чурапчыттан күүс күүс тугунан быһыытынан көһөрүллэн кэлбит дьоннор ынырык элбэхтэр. Ол иһин биһиги былырыын буоллаҕына 60 сыла буолбута. Онно анаан биһи бу маршрут оҥоруохтаах этибит. Ону ол центртан отказ ылбыппыт. Ол иһин бу быйыл биһигини поддержкалаатылар уонна махтанабыт бу холобура эмиэ улууспут баһылыгар Алексеев Аркадий Николаевич самбо спорт маастара. Ол иһин кини спортсмен буолан биһигини өйдөөтө быһыылаах. Уонна отдел культура улуустааҕы отдел культура спонсордаабытыгар кини өйөөн бу 70 тыһыынчаны анаан бу хайыһар суолугар туран бу мероприятиены ыыттым. Онтон ыллыҥ да бардыҥ, ыллыҥ да бардыҥ буолбатах. Холобура бу докумуону хомуйааһыныгар үлэ ынырык улахан барда. Биһи бу үлэбититтэн көҥүллэтэн ый иннинэ көҥүллэтэммит үлэлээбэххэ аҥардас докумуонун эрэ ситиһэргэ үлэлээтибит. Ол курдук бу суолга эмиэ дьон санаата кинилэр аһыныгастара онно эмиэ сүрдээҕин билиннэ. Особенно бу биһигини поддержкалаатылар Нам улууһун дальнобойщиктара. Ону биһи бу республикаҕа подчеркивайдаан тураммыт бу этиэхтээхпит, кэпсиэхтээхпит. Нэһилиэк аайы биһигини наһаа үчүгэйдик көрсөллөр. Ол курдук бу эһи уолаттаргыт бу икки көстөөһөргө этэргэ дылы сыл аайы биһигини инник көрсүбэттэр. Икки көстөөһөргө кэлэннэр көрсөннөр соһутан бу үчүгэй баатык шашлык сиэтэн иҥнээн чэйдээн кэллибит. Ол иһин сүрдээҕин уолаттар сөҕөллөр уонна махтайаллар. Уонна бу мин бэйэм быйыл эмиэ круглый даатам буолар онус лыжный переходы тэрийээним. Сыала-соруга эдэр ыччаты иитии, этин-хаанын сайыннарыы, айылҕаны харыстааһын, айылҕаны кытта биир буолуу, холобура биһиэхэ бу айылҕаны өйдүүр киһи эрэ кыахтаахтык сылдьар дойдута быстаран иһэн хаалар случайдар иһин урут элбэх этилэр. Билигин буолла бу эдэр ыччаттарбытын иитэр буолбуттан кэннэ тоҥуу сүтүү этэргэ дылы кырдьык эттэххэ почти суох буолла. Ол урут бурҕаа быстарар этилэр, сири-дойдуну билбэхэлэр алҕас киирэн биэрэллэр. Биһи дойдубут буоллаҕына чаас аҥара буола-буола погодата уларыйан иһэр. Ол онно алҕас киирэннэр балыктаран быстарааччылар. Ото билигин бу уолаттар истэригэр оскуола оҕото быйыл кытынна. Кини аан бастакы сырыыта буолбатах, бу быйыл төрдүс лыжный перехода. Ол иһин бу улахан комиссиянан комиссия тэрийэн улахан спорунан. көҥүл ылан бэйэм эппиэтинэспэр бэйэм төбөбөр ыйааммын аҕаллым. Кини биһи командабытыгар легендарный оҕо былырыын истибикки буола радионан даҕаны телевизорынан даҕаны кини оскуола оҕолоро переходка баран бараннар куурҕаҕа быстаран сүтэ сылдьыбыттара. Онтон кини биирдэстэрэ буолар. Икки нэдиэлэни быһа сүтэннэр палаакка иһигэр бурҕаҕа сыппыттар этэ. Ону ол бурҕа алҕас астыбытыгар буламмыт оҕолорбутун быыһаабыппыт. Баара-суоҕа биир килиэптээх эрэ хаалбыт этилэр. Онтон кинилэри булбуппутун кэннэ бурҕабыт салгыы өссө биир ый быһа түспүтэ. Ол үөрүүтүгэр ол биһи оҕолорбут биир да оҕо үлүйбэтэх даҕаны, тугун да өлөрбөтөх этэ, арай аччыктаабыттар эрэ этэ. Уонна оттон история туһунан ити туохха көрдүгүт ити историябытыгар биһи төһө кыалларынан агитациялыы сатыыбыт, атын нэһилиэктэр эмиэ агитационнай үлэни бу Эдьигээн улууһугар оҥордубут. Ол курдук бу биһигини кытта билигин бу барыахпыт иннинэ уже кэпсэппиппит, что икки киһи Эдьигээнтэн биһигини кытта кыттыа диэн. Ону ол биир киһилэрэ күрэхтэһиигэ кытта барбыт этэ. Ол иһин бу Александр Никифоров биһигини кытта кытынна быйыл. Уонна то хамаандабын кытта билиһиннэрэбин билигин. Бу Быга орто оскуолатын учуутала Гаврил Иванов кини опыттаах хайыһардьыт, переходчик. Ол иһин кини миэхэ правая рука быһыытынан сылдьар, барытыгар көмөлөһөр, эмиэ бэйэбин кытта тэҥҥэ сүбэ-ама буолар. Уонна Муховлев Семен Алексеевич кини билигин ведомствоны охрана үлэлиир. Бэйэтэ эмиэ переходтарга эмиэ кыттыбыта. Мин ученигым. Самойлов Иннокентий Алексеевич Бу Болонский үлэһитэ. Кини бу быйыл армияттан саҥа кэлбитэ уонна оттон уруккутун курдук биһи санаатын санаата сымнаабатах кытаанах эбит. Ол иһин биһигини кытта кыттарга быһаарынан хамаандаҕа киирбитэ. Уонна Павлов Василий Васильевич онус кылаас үөрэнээччитэ. Кини биһиэхэ күһүртэн кыттыбыта. Ити кэпсээтим кини туһунан. Аҕата мантан Дьокуускайтан Тиксигэ дылы хаампыта, ол иһин бу дьэнэ туран көрдөһөн бу уолум тиҥилэхпин хатырдын диэн миигин кытта ыытта. Уонна Эдьигээн представителэ Никифоров Александр Андреевич үлэһитэ. Ити курдук ити араас салааҕа үлэлиир дьоннор ити биһи спорпутунан дьарыгыраллара олус интэриэһинэй уонна көхтөөх. Ол курдук бу уолаттар хас да ыһырыылара переходка кыттыбыттара сразу кыттыбатах киһини биһи ылар бырааппыт да суох этэ уонна особой медосмотр барбыттара доскональнай что биһи Россията айанныыбыт аны туран населенный пунктартан регистрация курдук сообщение биэриэхтээхпит МЧСтарга. Ол курдук ити бээһэ МЧСтарга тахсан эмиэ дакылааттаабыппыт. Сангаарга көһөппүттэр этэ биһигини нэдиэлэ иннинэ ол мин санаабар наһаа аһары эрдэ ыксаабыттар быһыылаах уонна оттон биһи Отдел культурабыт начальнига Зотова Галина Николаевна эмиэ арый суеталаах оҕус киһи этэ, ол иһин ыксаппыт буолуохтаах кини. Бөртөлүөтү көтөҕөөрү олорор этилэр, оттон биһи ол туохха нэһилиэккэ киирбиппитин кэннэ биллэрэннэр үөрүү-көтүү ол МЧСтэр эмиэ ураах аһынан бырааһынньыктаабыттар үһү сураҕа. Ол иһин ити биһигини бу республика барыта кэтээн олорор. Ол иһин билигин бу Хатырыкка киирбиппит улахан чиэс буолуохтаах. Уонна история киирэр хайаан даҕаны бу көрсүһүүлэрбитин биһи хаһыатынан, телевидениенэн барытынан информациялыахпыт. Уонна хайдах глава даҕаны, хайдах семья, семья баһылыга даҕаны, дьиэ кэргэн баһылыга даҕаны, хайдаҕай даҕаны дьиэ иһэ оннук буолар. Ол иһин бу этэргэ дылы эһи нэһилиэккит сүрдээх үчүгэйдик көрүстэ биһигини. Ханнык таар даҕаны, ханнык баар көрсүһүүлээх достойнай уонна высший уровеннаах көрүстэ. Улахан баһылыгы кытта. Самойлов Валерий Васильевич Семин, Тикси үһүс оскуола физкультура учуутала. Бу аймах элбэх. Ити биһи бу кэргэннээх оҕолоох дьоннор, элбэх оҕолоох иһин дьоннор холобура бу маннык уһун айаҥҥа баран хааларбыт эмиэ холобура семьяҕыттан поддержка туох эмиэ хайда эрэ кыаллыбат буолааччы. Сорох семьяларга ол иһин бүгүн кэргэммэр уонна оҕолорбор махтанабын. Кинилэр даже бу Бэстээххэ тиийэн сурук уруйбуттар эбит, ону Бэстээххэ булан ыламмын аахтым. Наһаа үчүгэй суругу уруйбуттар. Ол иһин өссө эбии күүс, күүс ылынан бу Хатырыкка кэлэ турабын. Дьэ, улахан баһыманы Бу өйдөбүнньүк Буклет бэлэхтиибит Булун улууһун туһунан Булунский вуз, Республика Саха-Якутия. Молодежи и администрации села Хатырык от участников лыжного перехода Тикси-Якутск 2003. Оннук же ис хоһоонноох бу биһи улуспут гербата ону эмиэ эһиэхэ бэлэхтиибит. Тикси-Якутск диэн.